N bɛ k'a fɔ tuma o tuma bɛɛ, caman bɛ yen, tiɲɛ quoi. I kɔrɔ bɛ diri, n kuŋo kono bee le be tiɲaariŋ. Saa doo meŋ ye a loŋ ko boy Noise ka tu jee le doroŋ. Haŋ? I buka suutoo faŋo le sii noo, i buka suutoo sii noo, i buka tiloo sii noo. Niŋ i ye ɲiŋ jamba doŋolu muta le pam, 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 moo be ke moyi i buloo kono. Haŋ? Kewolu ke donko musoolu boyi. Kewo, niŋ i be ke la kewo ti, i ka ke kewo le ti. Niŋ i te ke la kewo ti faŋ, i ye faanoo siti, i ye kurtoo fayi. Bari i be ke noo la kewo ti ɲaadii le, i ke doŋ musoolu la luwo kono? Nte faŋo la pakol, nte faŋo la ɲiŋ boyolu faŋo bee le ye nte disappoint, boy. Haŋ? Ka taa doŋ, ka taa donko faloolu, boy, janniŋ ka diyaamu ko i ka wo faliyaa doŋolu ke, musoolu be tantaŋolu kumandi la janniŋ ka taa doŋ musoolu kono. Dega dega tooɲaa bee mu kiliŋo le ti, niŋ i lafita ka ke ɲaameŋ i ka ke wo le ti, niŋ i be ke la furuu ti, i ɲanta ka dampataŋ ne. Bari i be ke kaŋ furuu ti, i be dampataŋ noo la ɲaadii le, i be doŋ kaŋ musoolu teema, wo ke wudee yaamaa ɲaa. Kewo ka ke le ko kewo, kewo buka ke ko musoo. Nte ŋa wo le loŋ, n laata wo le la. Bari nte la sisterolu wolu niŋ n dookomaalu, nte ko wolu moolu, nte faŋo janniŋ ka diyaamu faŋ. Woy baadi. Yo. Sis, nuŋ fa demee? Baadi, kaakalu wo siifaalu fo n ye nuŋ fa demee. Nte niŋ ite le diyaata ɲiŋ suwo kono. So niŋ n be i kumandi kaŋ, kaliŋ ɲaa loŋ, n be ɲaameŋ, i ye n kumandiri ɲaa loŋ. Dundi maloo be kiŋ na le bo, ite fanaŋ ka, n ko ŋa n simbondoo keta jaŋ ŋa a moyi ko i fanaŋ taata jee le. Ay, sis boy, ite maŋ taa wo to boy, i ka ke ɲaadii le boy, n dee kumba. Wallahi, so i ka a fo nte le ko i ka ke ɲaadii le? N dee kumba bere kini jola. Baadi. Sis, i ka ke ɲaadii le? Matu ŋa fe. Lamini. Lamini, i ye a loŋ n buka lafi ka kampe buloo. N maŋ a fo i ye i ka ka n kumandi baadi la? Ŋa muŋ ne fo i ye, n dee kumba bere kini jolonta. N maŋ a fo i ye i ka ka n kumandi baadi la? Hani moo be kampaariŋ a buloo kono, i buka kampa. N ko, niŋ ŋa n simbondoo fo, jumaalu le faŋo ye a programme bee jahaseŋ jahaseŋ ɲoo kono? Kantu i ko i fanaŋ taata. N maŋ taa jee. I maŋ taa. Feŋ na. I maŋ i la beŋ na kinoo bii. No. I maŋ i la kuccaa duuraŋo bii. Ka kuccaa duuraŋo bii. Fo nuŋ nte ka a bayindi le. N maŋ a fo i be ka a bayindi, n lafita la i seneyaa n tuloo kono, kantu niŋ n lafita ka diyaamu doolu ye. Because wo luŋo n be daa, n be jahase, n be kamfaari kamma, niŋ n lafita ka diyaamu doolu ye, n te a loŋ na n be a fo la i ɲaameŋ. So, nte maŋ a loŋ jumaa le taata, fo koto musoolu taata. N maŋ a loŋ. Ok. I maŋ a loŋ. N maŋ a loŋ. I maŋ feŋ loŋ jee. I buloo be kuuriŋ. A be seneyaariŋ. Set, set. I baloo be seneyaariŋ. Set. I maŋ musu jiibee jee. N maŋ musu jiibee jee. Baadi, i ye a loŋ nte lafita ka kuma kiliŋ ne fo i ye. I ye ɲiŋ saatee je le. Ɲiŋ saatee, ite le ye ɲiŋ saatee faŋo loŋ nte ti, kaatu batu ŋa a fo wo ɲaama. I ye ɲiŋ saatewo kono je le baadi. Ɲiŋ saatewo faŋo ite le ye a loŋ nte ti. Ɲiŋ saatewo, ite le a be ɲaameŋ faŋo a huuriŋ huuba ite le ye a loŋ nte ti, feŋ te jee i maŋ meŋ loŋ. N lafita i ye i hakkiloo tu n na kumoo to baake. Saatee moolu, i be domoroo ke la koridaa meŋ kono, i ye a loŋ. Ite dammaa le mu nte dookomaa ti. N maŋ moo je teŋ, n maŋ moo je ɲiŋ karadoo la. N maŋ moo je ɲaato siloo la. N be jikiriŋ ite le la. Haa? Doomaariŋ kuŋo kono bee le tiɲaata, ate maŋ ke moo ti. So ite dammaa le mu. N maŋ bulu baa je, n maŋ maraa je, n maŋ doo je, n ɲaa be ite dammaa le kaŋ. Ite le se bunjaŋolu loo noo ɲiŋ suwo kono. Ite le se kuubaalu ke noo. So i ɲaa ka simbeedi kaŋ ko kana moo la jiyo miŋ. Hani ka i fuusi moo la suwo kono, i kana i fuusi moo la suwo kono. Fuusoo ko. N dee kumba bere kili jolo. N ko n ka a bee le fo, i kana i fuusi moo yaa. I kana i miŋ moo yaa. I kana i fuusi moo yaa, i kana i sumunaa moo yaa, i kana i buu moo la kamoo to. N ka a bee le fo i ye, i ye a moyi. Kaatu n maŋ lafi n niŋ saatee moo le duɲo. Because niŋ n maŋ lafi ka ite je. I don't know, sister mi. N be loo la i kuŋo le kaŋ, ŋa beŋ na kinoo domo jee. Anduŋ n maŋ lafi ka beŋ na kinoo domo moo yaa. N maŋ lafi ka a domo moo yaa. N lafita ka doroŋ, niŋ n ka meŋ domo yaa ŋa daŋ wo to. I ye a moyi le n ka meŋ fo i ye. Ok, a banta le. N na kumoo bee banta le, n ɲanta ka meŋ fo i ye, n ɲanta ka meŋ fo i ye, a fo n ye saatee moolu la karoo. Anduŋ musu teeriyaa, n maŋ lafi i niŋ musu ye teeriyaa. Musoo niŋ musoo ye taa, kewo niŋ kewo ye taa, bari niŋ i ye a je nte niŋ musoolu buka taa, naafikoolu le mu n ti. Wala naŋ ka bula kewolu nooma. So ite maŋ ke musu ti, ite mu kewo le ti, bula kewolu nooma. N buka lafi ka a fo ko nte le ye a fo jaŋ, nte le ye a fo jaŋ, nte le ye a fo jaŋ, a doo si ke la a fo jaŋ, n buka a fo dulaa to. Niŋ kewolu le ka a fo ɲoo ye ŋa saatewo la ɲaato taa fo. N buka saatewo la kooma taa fo. So n lafita le i fanaŋ ye saatewo la ɲaato taa fo. N bee ke kiliŋ ti ŋa kodoo soto. Baadi, i ye n moyi le? Ŋa i moyi le, ŋa i moyi le. Baadi, i ye n moyi le? Ŋa i moyi. Banta, taa i la samatoo taa i ye a joosi. Taa i ye a joosi. Boy, Adoske. Hey, Jessica. Adoske. Hey, Jessica. Boy, faamoo keta, boy. Ah, kele la boy, bayiri i be bidaŋo nooma. No, n be tara bidaŋo because ite n bula le saayiŋ. No, n maŋ i bula, hani kese kiliŋ n maŋ i bula. Mee bula de, i bi naa kaŋ ɲaameŋ ŋa a loŋ ko baa le mu i ti, kuma be i fanaŋ daa, niŋ i lafita ka a seneyandi. Meŋ be i daa fo n ye ŋa a moyi. Tooɲaa kuu be n daa. Muŋ ne be i daa? Kunuŋ jamba doŋ. Kunuŋ jamba doŋ diyaa baa. Kana senkaŋ. Wo kana senkaŋ, n na moo, muŋ ne keta? Kana a fo n ye. Fo muŋ ne keta? N daa maŋ tara jamba doŋ kuu to. Iyo, saayiŋ muŋ ne ye i daa bondi jamba doŋ kuu to? N daa maŋ tara jee. Hey, saatewo niŋ a fuloo bee ka taa veil. I maŋ karaŋ ɲaa wo ɲaa, nte maŋ karaŋ ɲaa, bari saatewo niŋ a fuloo bee ka taa veil. Anduŋ kunuŋ fenke naata jee le. Mama Teba. Mama Teba faŋo, nte maŋ laa wo la faŋo la. Mama Teba, nte maŋ laa wo la. Nte maŋ laa wo la, hey, niŋ i maŋ kuu ke kuu te i kaŋ. I taa Mama Teba, saatewo bee ye i faŋ silandi Mama Teba. Hani meŋ kuŋo katita, a ko n ka taa Mama Teba le. Hey, nte niŋ Teba maŋ kuu duŋ ɲoo teema, n maŋ Teba la feŋ maa, n maŋ sila a la, kumoo mu veil le ti. A be dookuwo le la, n ko ali ka bulufeŋo le samba, ali ka a dii a la. So nte daa te Mama Teba la ko, please, n be kuma kiliŋ fo la, niŋ i be kacaa la, ŋa kacaa. Mama Teba la kuwo n daa te jee, ŋa n simbondi kuwo ɲiŋ ŋa a fo n ye ali ye meŋ ke jee. Because ŋa a loŋ ali ye saatewo koloo bee le tiɲaa. Ɲiŋ na munoolu mennu moota jee, ali na munoolu bee kati le, ali ye a samba. Ali na munoolu bee nii. Ali na muna kodoolu bee tiɲaa, ɲiŋ na muna kodoolu meŋ ye a loŋ ko n ɲanta ka kuu baalu ke wolu la. Haa? Ŋa kuraŋo janjandi saatewo kono. Ŋa a fo ɲaameŋ mitinta saatee kuwo la wo le ɲaama. Bari ali ye n na munoolu waafi. Ali ye moolu juloolu kumandi i naata jaŋ n na munoolu waafita, ali ye wo kodoolu taa. Nte ŋa a loŋ ne ko faŋo, haa? Billahi wallahi tallahi, Paapu Lolo Bama Dindiŋ, haa? A daa be kuwo ɲiŋ kono. Naabee faŋo bi jee. Nte wo loŋ ne, saatee naafuloo bee atolu le ka a tiɲaa. Naabee le bi jee. Wo le, wo le. Kodoo keta ɲaa. Maali tiye fa. Nte fuwaareyaa be ntolu la saayiŋ, bari ntolu be a bondi la le. N be a bondi la le. Tiɲaaroo n te wo ke la. Ɲiŋ na muna, ŋa a moyi. N koto maa wo, ŋa a moyi, niŋ wo mistake, fo moo la na muna waafi kodoo ye a samba. N be a faa la le. Anduŋ naabee faŋo bi jee. A maŋ kodi niŋ i ke jee. A ye a ke le. Ite ye nte naati duŋ na, a banta. Meŋ naa duŋ n ye, kana fanta la. Non, n be a fo la a ye ne de, ite le a fo n ye. I ko a ye namuna kodoo ke jee, n be a fo la a ye. Ɲininkaa. Non, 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 n maŋ feŋ loŋ. Taa ali yaa saayiŋ. Sila ŋa taa yaa. Taa ali yaa. Wo saayiŋ ka n bayi. Non, taa ali yaa, n faamata, n maŋ lafi ka diyaamoo seŋ, taa ali yaa. N ka see. Haa. Ne be kulli, ne be naa la yaa. Haa, problème t'a la, n maŋ luŋ doo la, bari bii taa ali yaa. Iyo. Taa, taa, taa. Ka diyaamu faŋ, ka a fo i be i sola stressoo la. Ka a fo n ye ko i kotomaa ye namuna waafi kodoo taa le. Nte kotomaa ye wo moo la namuna waafi kodoo muta, a ye namunoo waafi. A ye a kodoo bee tiɲaa. N be a mara sa hani wo le, fo mu kuma kenseŋo le ti.